Muhle phela. Muhle ini? Muhle ini? Muhle ini, awukhona ngisho kungendela lutho, but ufuna mina ngihambe nawe. Ngiye. Ngiye. Buka la, buka la, anginafoni, anginafoni yile. Yilena, yile. Ifoni le. I don't want peace. I want problems always. Yini kwentekalani? Wena ungena kuphi wena? Umkazi ukhuluma nentombi yami, ungena kuphi? Ungena kuphi? Intombazane, you understand? Intombazane. Okay, wena seyinyanyani. No, akusi kanjalo, intombazane mix. Ngabe ithathwa mix up nandosi noma lapha futhi izothola two piece. Useless. Walo msindo. Useless. Kuyimali. Naye. Intombazane isebenzisana ifone next. But this is not Man, ekuselalele, man, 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 Baby, this man. is not good. Man, lalela, lalela. Musu Nyalo utsaphatha soze- lo mntwana, musu utsaphatha lo mntwana. Luthando lethu nyalo buka selivuka ngilabanye abantu manje. Alikho. Besinani ukukhuluma le ndlela Alikho. ngoba ngiyabona. Man, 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 lalela, Lalela, lalela. Okay, man, man, ngicela ukuthi ungive. Ngicela ukuthi ungive. Ngeke ukuthi intombi yakho uyithatha serious usebenzisa le. Why don't you go to Selwet Pipe by Oil at Dubai Mall First Shop opposite Pep? Ngiyasho, Uye khona ufike usalungisa uthenge imali. iPhone. Uyangiva msese? Usalungisa Lalela, imali. man, lalela. Ngicela ukuthi ume so. Thatha Ume ithuba. man, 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 ngilalele. Ngilalele. Ngicela ukuthi nime 5 minutes. 5 minutes. Ngiyabuya. I don't want peace. I want problems always. Ndeke bamzilikazi. God have mercy upon us. Akakanoto ndabazi. Dangerous. Ndeke bamzilikazi. Dangerous. No, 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 no. Mnethe, mnethe, lalela, lalela, lalela. Sithi singisi, don't make noise. Make money. Sengingwephile. Uyangiva? Mina ngifuna ukukhuluma letiningi. Oh, uyosisa ucabanga ukuthi ndaphe kumele ababhombombo. Utofika kubhombombo. Mekele lo mfana, mekele lo mfana, mekele lo mfana. Ha. Sweet Jesus. Mina lalela, lalela kuse. Mina kude lobe ngikhuluma ngathi nje la at a distance la. So, that Bekathi decide la. uqalile ngelicingo. Angeni mina ukuthi Bekathi beka right kanti ngicela ngithengele. Man, hey, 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 hey. Ngikho le ndako ne. Ngento kanjani? Man, uthatha intombi debantu nangetincingo. Kanjalo kusika kanjalo mina ena mina Eh, na phela- umntwana ngimbona ukuthi uyastrugglisa ngenza befoni ngamthengela ifoni. Ngento Umthengele yini? umthengele umthengele. You good for nothing. Mani ke mani Bekathi mani. alisebenzisa nalicingo lebekanayo. Exactly, but mina ngitobuka ukuthi ngiyidumela la ntambona ukuthi utobheka. Yini uyifuna kimi wena? Yini uyifuna kimi? Emnethambo zama yangiva, next time go to Selwet Pay by Oil Dubai Mall First Shop yomthengele iPhone icherry. Ungapheki banga umsindo. Cherry, uthathe cherry tawuhlala poverty. Maye utonkhumbula. Hayi, usukumqaphatha ngaloko amagama wakho lokho. Stop it. Hawu. Wena wami lo mzu. Le ncwadi ibheke kuwe, buka mami, angayiboni nangihlukana nawe nini na.